Umdala. Mfoka yazi into kufanele sithethe ngayo. Yini lento dadewethu? Kufanele sithethe ngoIminati. Iminati. uIminati intombi yakho endala. Ompu Iminati kanene. Umuntu akafezeka. Umntana wakho noFezeka yena naye. Utheni umuntu akafezeka? Ndithi ke mfowethu ndifuna umenzela umemulo dala ngoku. Phumile kuntwaneni. Oh. Hayi mnasekhaya ningamenzela uIminati xa caba nifuna umenzela. Xa usithi ningamenzela lo nto ichaza uba wena uyazikhupha ecaleni ni. Mna? Wena uyazikhupha. Mna akhona. Mfoka ba yazikhupha ngumntana wakho lesitha ngayo. Umntana wakho. Akhona uzomazi nini uIminati bangumntanami? Wathula ndikhala. uIminati ethathwa nguFezeka. Bemsakulaa ndoda yakwaZulu nemali. Umntanami ndithi ndifuna ukondla umntanami kuthiwe mandiqale ndigqithe kulaa ndoda. Uphinde uthi kwamna ngokusele mdala uIminati mandiphinde ndimenzele umemulo. Ndingenaphi kwinto kaIminati enamthengisa kudala ndingekho? Hayi mfuka bawo. Ayilishiyele. Kodwa into endiyithethayo mna wena uyavumelana okanye awuvumelani into endiyithola uba ndizawumenzela uIminati. Uzakwenzela ndim ngemali yam. Wena ke xa ufuna ukuzikhupha kulungile zikhuphe ngemntasekhaya. Uyaziva uthi uza kwenzelwa kaloku xa usindwa imali mntasekhaya hamba uyochitha imali yakho nalaa ndoda kwaZulu nomntu akafezeka ngaphezulu ningafaki kuloo nto. Ndizawuyenza kwaye uba ngabe uyenzile loo nto ayinanto okwenza nam sevani kodwa yena ndizawuyenza mfuka bawo. hayi ke hamba Ndizawuyenza. xa caba unguzwi lakhe menzele Ndizawumenza. khona lo mntana othi umenzele umemulo wamgqibela nini njengomntana othi ngowalapha ekhaya sokhe wamthuma wena iWenatha ebudaleni. Ngabe uzawuphinda uyicingisise kakuhle le nto ndiyithetha nendokushiya. Hamba mntasekhaya ningandifaki kuloo nto azungena naloo dike ngoku Iminati anzuva ngaye andingendawo kuloo nto. Iminati Mama, la fihlo yethu sizayigcina kude kubeni ngoba kaloku ngoku ndiyakhula and ke ngoku iyanditya. Iminati ntoni ondibuza yona? Ndanditheni ukuthi le nto uyithethayo? Wakhula awakhula ndanditheni ukuthi le nto uyithethayo? Kodwa mama ndiyakhula asizokwazi uhlala sigcina. Uyayazi ngawuzivela le mfihlo ngithi uba kuzokwenzeka ntoni? Uthetha kho uzawuya ejele. Uzawutya ntoni? Sizohlala phi? Ngoba mna ndiyazi uba nakhaya. Mandingaphinde ndikofuthele le nto uyithethayo. Mandingaphinde ndiphume emlonyeni wakho uyeva? Uyaniva Iminati? Ebebani? Ya, andiphinde ndive le uyithethayo mna andiphinde ube yagqibela apha kwam umntwana. Angazi ngizizwa kanjani namhlanje. Nalobuhlungu enhlizweni yami obungachazeki. Nginesibibithwalo singaphakathi kimi singabekezeleleki. Ngizizwa ngilahlekele isizathu sokuphila. Ngizizwa ngingasezwa lutho njengamanje ngingini. Akhona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ndifonelele ukukuxelela ke sisuba ndifuna ukwenzela uIminati umemulo dala ngoku iMinati seyiphumile nje kuntwaneni neyingenele untombi. Uthi utheni? Xelela uba ndifuna ukwenzela uIminati umemulo. Awuhleli nocela. Loo nto leyo unesibindi. Ndike ndikuxele ke mna ke akho umntana uzomenzela memulo wakho uyeva? uIminati andimazi nokuncinci sayizibani nithi gqi ngokuselixhekwaza lesisikipa abantu igqi sesithi ifuna umenzela umemulo. Ezinto endixelela zona ke mna sisi andizazi and andizingeni. Into endithetha kuwe yileyo uba ndifuna ukwenzela umntana umemulo qha. Hayi ke yapazi into le ntsukutshela pha umamulo kwantoni lo Ifowunelwa udabisela iMinati apha. yes Uthi ufowunela iMinati umemulo. soze ayinakwenzeka loo nto pha ndiyathemba ungixelelile uba ayinakwenzeka leyo nto pha ngokuba uyazi ukuthi lo muzi lo umisoza iimfihlo zala ekhaya
Uma ngabe izimfihlo ziqhawuka ngizokubuyela etilongweni. Uzobuyela kokwenu. Uyaphuma uphuthu nombhobhodlo phakathi. Ngoba manje saphuma lezi mfihlo kuyaphela ngalomuzi. Uyangena mfazi? Makube njalo. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Khawutsho ngakade awukacinga into ngofuna inqaba. Hayibo, yabhuta inqaba lana wena. Inqaba lohlala. Hayi, ndi-right la emzini kabhuti. Hayi, jini udibene ebhongo lobu right emzini Ndi-right la emzini kabhuti. Owakho umzuzu uzawuba nawo nini? Uzawuba nayo nini eyakho ifemeli? Hayi, jini. Usixolile apha kwam. Se-right apha. Awukho right ndiyakuxelela. Awukho right. Andiyazi ke le ishoyo le. Awukho right. Andiyazi lo ishoyo ithatha phi ke mna ke. Awukho right. Umzi mkhulu apha, usapho luyanda. Wena uzosixina khawuphume. Ayasikwa amanxeba apha phezulu. Ayasikwa amanxeba phezulu. Xa ndiphuma ndiyaphi? Uyakwakho. Ndiyakwami phezulu ewe. Ye ndi-right emzini kabhuti mna. Emanxebeni phezulu. Ma ndiphuma ke, phuma nabantu bam. Abantwana bakho baphi? Ma ndiphuma la ndihamba nabantu bam. Usisukele. Yinto uyawubotshwa izandla nenyawo ndixelele. Uyawubotshwa izandla nenyawo. Ndize lapha eKapa, ndize lapha eKapa. Ma ndihamba nabantu bam. Ndiyowakha ngaphandle ke. Ukhazela ntoni? Kodwa ke andizohamba ke kodwa. Ndi-right la emzini kabhuti. Ndi-right la emzini kabhuti qedile. Andiyindawo. Yake le ndoda. Hayi ndaze ndakuva Swindini. Andiyindawo kodwa. Ndaze ndakuva. Andihambe emzini kabhuti. Isese utheni ufana kanoDana? Hayibo. Bayena umuntu ofana nawe kwangudana. Mina ngitsalele kumama. Fanele nifane naye. Umfeti igazi lakhe. Ekumunywebela ngashiyela yena phela. Mara kakhulu lo alo yabonisa ukuthi yimi lo muntu straight uyabonisa uphuma. Straight mina nje. Copy and paste. Umuntu ngitsalele kakhulu kwangumama. Andithi mama. Bayafana kakhulu. Thina ntombazana ndikuxelela ngesimanga esenzelwa ngubandile. Yethi ubandile kwisisipho. Uyafana notatomncinci. Hayi. Iyangqina ke ngolincinci kwakhe. Ithi kudala ndiyibona le nto. Ukumyabeza ukuthini ku? Ndithi ndijonge utata. Kodwa utata akayibone le nto kuba umile ngento yobana yena uyafana noyena. Ayandiyazi yabona mna omutshana nodade boyise kaloku iminathi uyandifowunela akandiceli uceba unawukwenzela iminathi umema ngoku ndijongene naloo nto yo uyabona thina hayi sisengxakini thina Enene. Wena Wena ke lusakhela ngokuxelela mfazane. Njemba kuwe ndithe yenzani kube kanye. Kwakuthi ngendanditheni hayi nanotata ngendanditheni hayi kodwa hayi mna owam umtshato ngalo uzawuphela ngaloo mini. Iqhawe elwasubulwa elwasukhetha izimvo ekumele lilwe kuzo. Thiwa kabesi. Iminathi. Ngoyilo ndazibona uhlwa apha izolo. Uthi ufuna ukwenzela umemulo. Hayi kodwa mama. Kodwa uvuma njani into enjalo? Ufuna ndihlazeke ngoku mna ebantwini. into enzoxelela yona iyi-1 ngendivumi wena ubuhlazeke ebantwini and 2 uzulinge uyaliva uze ulinge xa ndadodla bakwenzela ntoni phakathi kwakho nomtatakho sencinci yale mfihlo uze ulinge iminathi uyaliva iminathi Ongilimele mina imanxeba ngenxa yothando ewuthando mina Hayi mntasekhaya yabona namhlanje ukukline ifinal akuklini ngathi kukwamlungu. Khuphe unyawo. Yo
Uxolele siyeka nonyathelo. Hayi mfowabo. Hayi yakhina nombhele. Malunga nala nto ke. Esike sathetha ngayo. Leyo memulo. Ubona nje ndiklina kangaka ndiyahamba malanga. So lento sithethe ngayo. Usaqhubeka nayo. Hayi mfowabo uyayazi ba into xa ndiyithethile andiye ndiphinde ndidiki. Akhona usaqhubeka nalento ngoku bekuthanda ifuni leyo. Mfowabo ndiyaqhubeka naye. Akhona njengoba nje uzigqatsa njengento yomabona ngumntana bani kanti? Umntana wakho ongafuniyo ukuzifaka kuye kodwa ibe iligazi lakho andithola ufuna umenze memulo. Uyinto uIminati wakhe. Xa kanti uIminati uthengiselwe utata omtsha kutheni ingasuba ngabantu abazamenzela umamulo? Abafuni. So sithi qhi uyahamba. Hayi mfowabo. Mna mandamkele loo nto. Uzakwenza unothanda ngomntanam. Mfowabo lento andithandisi wena kahle kahle. Kanye naye ufezela ngixelele uba andimthandisi ndizawuyenza lento niyafuna anifuni. So wena unguzwi lakhe wena. Hayi mfowabo ndinguwe. Dada wawe. Sana nihamba nalena. Upakisha sana lomfaka. Yima. Unosipho nayo uyahamba. Kufuneka lo mntana abone udade wakhe. So awonelanga kuphisa ngoIminati, uphisa ngomntana ngosibini ngoku. Ukuthi luphisa. Uhamba naye nomntana ngosibini ngomsa kulaa ndoda kwaZulu. Lo mntana. Kubi nemali laa ndoda. Andimanyela mna kuba ndingasaphangeli apha ekhaya. Mfowabo. Lo mntana ndizobuya naye. Ndimhambise bamakazane nodade wabo. Into endimhambisela ndifuna azane nodade wabo. Abantwana bagqibela bebancinci. Dadewethu. Endaweni yokundi bahambe. Ukhetha abantu bangaphandle nam. Uba uIminati ngoku. Ukhetha abantu bangaphandle nam. Uba ngowangaphandle uIminati ewe ngikhetha bona. Usukhumbule. Hayi nzayikhumbula. Asoze ngilibale. Igazi lami. Thixo ngaphangela. Zalunga. Hey guys, ngingxakini la. Yani baba. Umfazi wakho ufuna ndihambile apha ekhaya. Uthi wena Uthi mandihamba endlakhe inqela ngaphandle, senindoda senimdala. Cabanga guys ndi. ingabe umenzeni? Animenzanga lutho guys. Guys, uthi senimdala manje benzakhe inqela ngaphandle. Ngizibone ukuthi izinto. Oh, ayisengikhinya yonke lena. Awuthi ngimize. We mama, Ish. Tata. seluze lapha. Ndibuyela ufakwa. Sinenkinga la mama. Ingxaki yantoni na tata? Obafuthi wena uthi ufanele aphumeze, ufanele indawo yakhe siyamdala. Nditshilo lokho tata. Akho nto ezayiphika. Nditshilo umuntu omncinci. Nditshilo tata. Umuntu omncinci makaphume. Umuntu omdala. Mamqosha uthi ayiphi ngoba amazi ubafaka nalutho. Tata, umzi wandile. Sinobandile. Sinobuyana abakhulayo. Asebebadala nabo. Ucabanga ukuthi sizayimela into yobana simele amadoda amane. Ngoba bafuthi ungabe kuhluphe ngani ngoba uhlale nathi kahle la ekhaya. Kodwa kaloku xa ndiyovalo wakhe mdala ngoku ufanele ukuzimela athathe umxazo wakhe abe nosapho lwakhe tata. Mara umntaka mama kufanele ngimncede la kufanele ngincede khona. Mangana lutho kanje kufanele ngibe khona for yena. Hayi tata, kodwa hayi tata, hayi. Hayi mna ndiyala, hayi. Hawa mama. Hayi mna hayi. Hawa mama. Hawa. Hey, bakungixelela uba hayi awuva hayi. Lethanda ufuna apha kwam akhona. Ufuna ntoni apha? Loo nto leyo unayo ungawundisa nemfundo emzini lam, unawulethiki. Ufuna ntoni apha? Awungengele endlini yam undishiya phandle kaloku akhona. Unesibindi. Unesibindi. Sisufuna ntoni apha? Ke wakhokhela nalo xatiko wakhe. Nifuna ntoni? Ufuni apha. Ngizakufuna kanti. Ngizakufakazelelwa ngubani? Kosa ndikufuni apha kwam akhona, andifuni Vele apha kwam. andizanga kuwe. Ndize uIminati into ndize kuye. Uzothini? Ndithe kuwe Ndandinabe yeyi benduxela uba ndifuni kwaumemulo mna apha kwam. Andikwazi ufuna ntoni. Andizukwenza into efuna nguwe. Ndizantana ndize Bafazi, wo. Angikwazi ukusuka apha nisuka khona. Kokweni, nizongcola apha nizongalungisile emzini wami. Hayi kanti mna ndiyakwazi. Akukho memulo ozokwenza. Ngikhulumile le nto le. Ngaqeda ngayo. Into ezonceda uba Akukho memulo ozokwenzeka apha. le ingxolo endiyifikela Sengishilo, akukho memulo ozokwenzeka apha. Uyangiva?
Nonsense. Uyayibona lento ekwenzile? Ayinakwenzeka lento apha. Yangenzeke lento apha. Ewe, Yintoni undibhaka? Jobanga wena. Utheni umpima ufana? Utheni uthetha ngatela amanqoba phezulu? Ingqi yakho wena uthi mandihambe la funa ndithini mina? Ufuna ndenze njani? Ufuna ndenze njani funa ukuba ndihambe wena? Hayi bo. Ukwazela ntoni? Abantu bakhona, ukwazela ntoni? Mntu omncinci ndisayithetha le nto ufuna ukuphumile apha. Niphume ndiyeke. Yeke ndikwazi ukushiya abanye abantu mina. Abanye abantu ndihamba nabanye abantu. Hey, ngabanye abantu. Ndihamba nabanye abantu. Andiyindawo ke mna. Andiyindawo. Ihleza. Ihleyindawo ntana. Na andiyindawo. Uqhubeka ntwana apha mama Notabo. Hayi wethu uyakhoda ndoda. Hayi akhoda. Akhoda mntanami. Abantu abadala kumele ungashi. Sis, uyazi mosiba yinto njani? Alright. Sho. Kaloku sizinto njani so kuzoba mnandi yonke nje into i-right. Kuzoba mnandi yava. Be right. Okunye ungalibali kulungisa into zakho. Kuzoba mnandi sifuna siphephe. Kuzoba mnandi. Mntakwethu. Yazi kukhona into endikrokelayo bayenzeka. Ndithe xa ndingena ekitchen izolo ndabhaqa utamnci ethetha nomama kwaye futhi amazwi abo ebephezulu. Khona into esolisayo ba. Ntona cabayo iqaphele lapha. Ndithe xa ndingena pha babe betsalana bona bethethela phansi kwaye futhi ndithe xa ndijonga amehlo wabo ayalaqanza aqhubisa. Hayi, inoba kwenzeka ntoni? Because umama engomntu afana nabanye. Ingaba bebenyiselana amazwi? Inoba kwenzeka ntoni? Iyangixaka namntanzi, hayi. Zange ndambona nami ethethela phezulu. Hayi iyangixaka. Sizama uyithenga ke ngoku kanti yazi inoba kwenzeka ntoni. Inoba kwenzeka ntoni? Kuzofuneka siyibeke ingqwalasela. Yanzile dadwethu. Umama engomntu ofana akhathazeki. Weba, Hey guys. right baba. Ayaphila kahle sana. Hayi nami ngiyaphila. Hayi sangincane guys. Mfowethu bengicabanga nje ukuthi mhlawumbe awufunela umuntu or uthola umuntu onyana nawe benenkani zakho nomuzi baba. Guys. Vele washo nje into enzima kangaka guys. Yazi bengacabanga ukuthi ngithethe umfazi ngoba besarelaxile nje guys. Ngicela ucinga ukuthi umfazi ngimthathe guys. Uyazi bafo kwenzekala lengumuntu anganamfazi. Guys. Mawushona ungcwatshe ubheke phansi bafo. Sabela leyo ndaba baba. Ijike bafo. Ngafuna ukuya lapha. Ngeke ngathi ngicingele ukusho guys ngo. Ala ngihlala khona abakhona abodineyo nabo le radio eGauteng. Bangakuphatha kahle. Yo, hayi guys ngeke odineko. Inasegoli. Hayi guys ndi right ke inasegoli mina right kakhulu. Mina wazele gqwetha impilo eshishaka guys ngikwazi. Ngikwazi ukumelana nawe. Hayi bonke bafo. Hey guys ngeke nginga lapho guys ngikwazi keke. Inasegoli. Hayi guys ngeke into omancola. Hayi guys right guys inasegoli guys. Yo, ngeke se right. Hayi baba mara fanele umthole yena shemba. Tami, Nyana, kuyaphileka kodwa? phela njani nyana? Hayi, kuyaphileka. Tami, Wenzalani? uqhubeka ntoni kuni? Hayi banyana, akho liqhubekayo nyana. Mama wakho esiyangcwalela nje kuphela. Yini utho yini wenzalani nyana? Ndithe xa ndingena izolo endlini nabe nitsalatsalana nithethela phantsi kodwa Inyani? benithethela phezulu. Inyana.
Besincokola manje phinde ithini nyana nje abantu abadala nyana intoni na? Benincokola. Nyana uhleli lapha ekhaya lo meni wazabantu abadala nyana. Bhetani, nokuba yintoni na lento nina le nina niyifihlayo. Masithembe ukuba ayimfaka utata kuyo yonke lento yenu. Nyana. Nyana, uthule. Owami. Wayikho into esiyishela kume yena ngidala kabe nyana. Sapolisa manxeba usungitshela ngothando ewuthando mina langifaka enkingeni ongilimele mina imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina langifaka enkingeni Yintoni mfazi? Hayi mani, utheni? Utheni mfazi? Ufikile ubani? Ufikile wakhona ngicela ngodaba boyisemba kaIminati. Ufike uzothini? Uyenzeka lo memulo. Hayi mani! Fezeka susa lo muntu endleleni yakho. Susa lo muntu endleleni yakho nguye umqobo. Susa lo muntu. Makaswaye lo muntu. Susa lo muntu. Chini ntombazana. Susa lo muntu. Yazi Sakele. Yintoni futhi upha kwami? Umlungisi. Malithi lithola ube umlungisile. Chini. Hayi jamani. Bondiye. Sengingase ngihlale iminyaka eminingi kangaka tshele ngenxa yomuntu wesifazane yena ongafuna ukwaliwa sekungase kugcwala amaphoyisa amaningi kangaka ekhaya lami ngoba ngalili intombi yami yona yayofaka icala lapho kakukho ukuyibhike futhi kakukho ukuyifike lapho kakukho nokubaleka uyazi lo mthetho vele uyamvumela kungcono ungele Bandile wena. kungcono ungele Ningamthathi njengoba niyomlalisa. Abana bami. Hayi, nimthathe. Abana bami. Mana kancane baba. Eba, ushukuthini mawuthi labantwana bakho? Ushukuthini? Mana Mela guys, mela guys. Ushukuthini bafuma? Guys, mela guys, thula guys. Ushukuthini? Thula guys. Mela. Guys, umfazi akhe nalala naye yabo. Ufasa hlala phansi uthume. Mela, umfazi akhe nalala naye kodwa ungeke guys yabo. Yo. Akaza ngithini nanginje. Ungabuyi kalokho. Mnandi like mnandi. Lendaba eqiniso baba. Kuma ngapha baba. Ungangiyanga Baba ufuna ukulimaza. Kuma la kwakho. Ngishinge ngokushiya bale Kuma la kwakho. Wena kuma la. Wena kuma la. Bana bami la. Wena kuma Bana la. bami. Bani badala nizoqonda. Abantwana bami. Ngithini bafika kulelokuza. Sikoleleni bonke basi. Mama ngamanyembe ulathena ngosihlayo. Yini bantwana bami? Sikholisa nizobancinci. Anikazi uqonda nje ngikholisa. Mama uhlala njani iminyaka elungile? Utata wenu, utata omncinci sakhulu. Wena utata wenu. Yakhumbula mama nendlela ngayithebeka. Mntana, sundilanda ngezolo lam. Sundilanda ngezolo lam. Oh, bantwana bami. Babazana, ngoba. Oh, bantwana bami. Mina mntana. Yena mntana, wathunga. Unja uzokuqola nawe mntana. Mina mntana, yazi bengicinga lento. Lento yememulo lokuthatha kuba ngayo mama wakho. Ngicabanga ukuthi sidlulise into ingenzeki. Ngoba uyazi kunemfihlo esayo. Kunehlazo ngalento. Yebo ngiyalivuma mntana. Ngenza ukuthi uyazi mntana ubana kunzima. Lapha kumele sidlulise lento. Hlulisa ntoni? Kumele sidlulise. Uyazi into oyenza yona? Uyazi into oyenza Mina yona? provide abantwanami. Mina obeka isinto phezulu kwetafula. Provide njani? Provide njani? Uma ngiyejele mntanami, ubani ozokunakekela wena nomamakho? Uyazi into oyenza yona? Oh, ngithi cela uxolo. Asoze ngiphile ngikwazi ukuphila kahle.
Ngicela uphume. Ngicela uphume. Ngizawukwazi. Ngicela uphume. Phuma! Phuma! Ngiyaphuma mntanami, ngiyaphuma mntanami. Bathi ngoba uzwithe inje mnyama bachuma khasaza fike komasho obane Yabona namhlanje ilanga lakho sifuna ukubona wonwabile size ngawe la. Utheni kanodla nganga nje? Ngokusukume wethu. Nasala ngazuthi awukho right nje umoya wami uphansi angi-understand mani kumele ngabe ujabulile ilanga lakho namhlanje size ngawe la sizojabula kunye na Thetha sesikonje kana? Ngiyakhala nokukhala yintoni? kukho into eyayenzeka Into eyenzeka kudala etheni nale uzoyikhumbula ngoku osuke olukhulwa ngamafondini? Tata wenze into yakudala yintoni? Thetha ndikuva mna. Hayi! Uthinani? Umani! Kaniphume! Umani! Uthini minathi? Umama kuyayazi lento uthetha ngani? Fezeka! Zintoni ezinizenzayo kunomzizi ngamanyala ntoni la ndiweva ngo-Illuminati fezeka yile nto ubungafuni wena uba nomemulo wenziwe apha uyayazi uba le ndoda le jazi isigebenga sakho sidlwengule umntana uyayazi ayikho into ezothi cela sithele khona ngakhona yabona wena into zoyithetha namapolisa yebo ngoba nto ndizoyithetha nawo ukhohlakele ukhohlakele Khona. Uyabona ke lento bendithetha? Ufumene ntoni ngokwapha? Intoni? Yintoni? Yimapho ndiyeza ngoku. Ndiza kumbulala ngowam umntana. Umile mali